Iswa nakubo lina ki nkajiro tubwenda kuburuani kwa sangi tubwenda kuburuani gatangani. Okay, njina gote burongiga. Ntubwata match. Yes. Ndubwate ngwande ya manche. Ndubwata match asumbire toigo. Ndubwate corona. Ndubwate chingige. Gatora kiriya. Ndubwate kuruani. Okay. Nagote burongiga ndo kiare kirkingi njoga twende kuruani. Na kobe serikali ne to chinguru chiana na mukaya. Corona ngo itere. Ero na kwibe ku mustari obusyo. Na kwibe ku mustari obusyo tore na kinga corona yeye amakali apungu irake. Iko bono. Ngopera ni doche chingige. Chingige chiro chibono chingi ngori chirendagera echigo itomondo indirect lakini buri bo wita direct ekoro kera wa ukunire ga sasa ya wakire wakure wachire chingi cyo chino nabukonya kuri nabo chigo cha chirendagera chikore nchareche onya kunya kwenda so yo minero bwate stock yake na at least ngoya sukumole kwa rodi nabwo kweta kwa embure nyinge gotwa abanyasa bali barase mali tunaita tambarare asajara inake amancha ya birororo ngimuta gochereke goro mukunganya goro mwende kegoro murakwa unless anya korocho rocho rwayabire tiago ebetereri naboko andora no enchera ogende lakini corona njera tiyo toranyare kuyetanga wisokoreri America boniga you can see the numbers you see how it is killing people in as much as and watanga umete president ya Tanzania tanga unobokora yes seroma tate to korage kende ganse ati to korana that is a good guy in China say that man is a good guy and the decision he take it took is a good decision no umete a decision ya take anda kenchingo ranga irekabere it is a two-sided sword and nabira chemo nyenyenga ibinta akora abantu bakwa bange then acha you kenyengi kwanza nzingi tena kenyengi me Africa ngima and akena barashe kobe a legend in me Africa kugundwanga and ibintu bya kore ntu bya pima paka mapepe yatoka na corona back to our topic iko corona era tigera ba dealt with this one ya net iko bono no matenga abantu bakure na toyo na bange ko bwa corona no no ga idis wari ngobondo de yasko se na banku wa corona twaruse bira bantu baro kurwale somente se aseke tongo mario sama oromo mye ba chira se kwa bateri banda sare igoro mbuga tindagera ko bendagera yabere twaria minyama babu ya chingombe cyo batute chire twaria ndagera yabere ire twaria abantu bintu binge bye twari nki bawo chikoli goroga ogo terangole nabeka kwa matara nyabaya gotanga konyo yo mino yes karoche ngono na ngote yabantu abantu korocho yo mino nga gari yake na wato bakomukonye onye yigisobo mancha yabire ayebono no konya bande mnya ndoro che abantu ba ne bone ke nyoro license abantu abange bale no bakonya bonza no mata kusintura kitole no mata kusintura no to maete no mata kusintura okay another ntikankwira ndi bona nainde ntubwate kire county ntubwate ekiyombege yo deal na disaster emergency okay auna wante gocha baba konya ke but serikali yenyene tikabe ko mostali busyo igine ndeke gocha emergency chifan sicho chigo deal na emergency corona ira dealt with return and then we see what is and then chiskuru ngwa kwa nende chiskuru wana akimwana na abanga na ata chiskuru ande batasomete sawa mwancho motekele bwe ulite bosiglo borika se brone byabo no timete birangeli byabo mbiribi tokonye chiskuto tokonye corona tokonye abantu bayirura mona toigo gose tokonye chingige birangeli byabo mbiribi 0753241889 adika comment sabutonya kwa tokonye soma nawe go mwancho motegereria ndete kumanya boigo emurubiro nore company ya Safaricom yako ire na terere sana igo bise korara nchara ebenga kwararire nchara igo bono nae wanchire korara nchara ega nae kwanire ngite mara mange no wade simya gabu batanga onye tomete kora chibonga point riganga kamondo gali ako bateranya no mongi no torara bie na kikora batasta 126 hash ngo kora kelierenga ora chibonga point rengo bwate chibonga point chira simya na boko golendagira na boko ndogoro mochere na boko golendagira uri na mwao go suri enchara te chiguite asinge nchokata ngaya savings cyane cyerire ndo nasabe na gachete byarire chibonga point nende bede mu rubiri yo Safaricom yayo leta asinge ncho yuburiro bwa corona bugenda konya gusarara emergency ya Kenya na go itaba na kumentekana gobono chitariki isato umutinyo gatano no mu rubiri yo yarire Wono chibonga pindi chikole chibese kikakiange ya wangu urarage kitu arwara kome uli nibo yawe mbede umete ne nibo yawe kaya unokonya kubika credit ko ini nibo yawe kulia yokali bintu bya wata na mali yakuli ne company ya Safaricom yachira mona ya kime otenga na mali yakuli nibo yawe kulia kwa star 126 hash star 126 kanya kuboko enda sense mogali ya Safaricom nyoleni ya Safaricom ko nicho ya chinke sana iko digere ya Safaricom ngenda ga star 126 hash ngenda ga sense moja chibonga points unya kubako baoneria supermarket ende onsi ere angena sole abuneria na Ivash wandelia na Ivash wandegalia supermarket ya Taskis chiri chinde chonsi achire angena sole genda mune chibonga point chonchire elibo ya 500 ochigoro abonya kubako enyolra endagira ase enchira ya bene kime ine company ya Safaricom yo dabuna simple transparent and honest
for you. Wano mwancho matete kanda bikotera kolega wade nompole mino walinde dekora chi comment chawe ga wango chiza chance cha mnyokire sana chigire ikomene bire nichide Cameroon gebere chinsa cha Africa mocha use East African time nende kafi umete buneri abalera amakali angere gokya makali ngere gokya lakini ya bantu tikata akiriko makali mete konyo wete tawoni saa 12 12 kana 40 abazika na wani chinyiboko lero ya yo ngatara ko bero tero kolega iko mwancho mote tumakoira na tukore